sa sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarita tayo anapauluan. Ti mata ni Bantay. Nausem nga agtaraken iti dingwan ti ina ni Bobot ubing. Malaksid kadagiti dingwan ataraken na. Adda pa itaraken na nga aso nga isumet ti kasursuron launay ni ambot. Gapo iti kanayon apa nagtago ob daytoy. Nang rona no iti sardam. Ni ambet ti kaubingan ni Bobot, ti kanayon apangibagaan na, iti pannakasurun na, iti tarakenda nga aso. Nga isumet ti kasurun launay ni Bobot. Gapo, iti kanayon apanagtagoob daytoy nga aso, nang runa no iti sardam. Ni ambet, ti kaubingan ni Bobot, iso ti kanayon apangibagaan na iti pannakasurun na iti tarakenda nga aso. Ngem kanayon met abalakadan ni ambet ti gayem na adi na kumarangranggasan ti tarakenda. Iti maysa asardam ket anya metten ni Bantay. Agtaguob manan. Kanayon laki din nga agtaguob no kastoy asardam. Makapasuron. Hey! Salaki! Sumardeng ka man at humanaguob si ka, Bantay. Palapalan ka dita makitam. Bobot, anak ko. Apay manen aya. Makapasuron mo't ngamin ni Bantay, nanang. Taguob at taguob. Ay, malapdam nga rod aya, kat aso nga rod dayta. Makarengreng nga rod. Masurunak amang dengdengeg iti panagtaguob na. No kasta kasurun mo gayam ti panagtaguob ni Bantay at taraken nyo. Apay nga rod ngay nga daka ditoy, kat ni, rabiin. Napariir ngamin ditoy. Katsi ka. Apay nga imalatiw ka pala eh. Masikuranak nga rod di tabalay. Nakita ka nga da diti paraangan nyo. Iso nga imalati wakun Kasta aya? Naulimak met di tabalay oh. Agmay-may saka ka didita? Awan pa'y nga rod da nanang kentatang. Napanda ngamin nakilwalo. Tapasyam day di ama sidro. Ha? Wan ngagpayso niya. Iso nga agsarsarita tapay laeng Pangururayak kada nanang ko. No kasta. Kapampanaw nga rod ni ambet, Bobot. Wan nanang. Takasangsangpet met dananang na. Napanda nakilwalo. Ay bandak met. Ang jak napnapan. Tanagad umot nga menti inasikaso. Kasta ka di? Na. Ay nagalasan. Agtaguob manen ni Bantay. Anya ti pakasikuram. Jak nga rod kayat adengdenggan ti panagtaguob na. Makapasuron. Amom, anak ko. No kasta nga agtaguob dagiti aso. Adda ka no, ti makitkita da. Nga anya, nanang? Dagiti saan tayo makitkita, Ha? Al-alya? Kasta ka di, nanang? Siguro Sa anak mo ta sigurado. Nangag ko lang day taasao dagiti nataengan. Kasta mo't laeng timbagbaga iti dalolo ken lulam. Podnaw tinasao ti inam, Bobot. Adda ka babalay dagiti taraken tayo nga asaw. Makita da dagiti saan ang makitkita ti gagangay ang mata ti tao akas kada tayaw. Imposible mata. Ne. No di ka mamati, Bobot. Addakin ka dayta. Ngem agpaiso ti ibagbagaken ka.
Naglaingan dagiti aso no kasta. Apay, adda aya bionic Aida, akas ka dagiti superhero iti comics kan pelikula. Sika talaga bubaw. Kumpormi man laditan nga ibagbagam. Kat, inyari ko lang mata. Kunam gaya makita da dagiti saan tayo makit-kita. Ay na, talaga apilosopo ka, sika, bubaw. Ngam adda pamuspusan, tapno mapanagnakam. No pod now, when no saan, tiimbagakin ka. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Lakay Tomas. Madlaw mo mo't siguraw. Saan ang maikikatimukat iti mata dagiti asaw? Ha? Uray paliiwam ti kunak. Kanayaw nga damukat iti mata dagiti taraken tayo nga asaw. Ket kanayaw akas laag luluada. Kastaya. Wayne, paliiwam kunak lang aruday. Kastoy taramidam, no kayat mo ang mapanagnakan ti imbagaken ka, bubaw. Dumngeg ka, ana imbag. Bobot, apay asan ka matagtagari? Ada parikot mo? Adala pang panunuta, Kambet. Anya dayta? Ti may papaniti na ibaga kanyak nila kay Tomas, kan nanang. Nga anya? Adda ka no makitkita dagiti aso, asaan tayo ang makitkita, no kasjay nga agtaguob da. Anya? Ket kayat ko apanagnakan dayta. Ni, kasano nga'y kumama panagnakam? Apay, aso ka aya? Adda pamuspusan nga imbaga kanyak nila kay Tomas, ket dayta ti aramidak. Iti kasta, mapanagnakak no pudno wenno saan ti imbaga dala kay Tomas ken nanang ko. Ay na, saan mo man napatpatsinjay gayem mo si Kaambet? Nanang, Panagkitak ngamin kinibubot, kat kaslaad da kurkurang na. nakaro kamot, nanang. Saan akasta ni Bubot? Kasta nga rin ti paliiw ko kankwa na. Iso ano mabaling, likli ka man ni bubot, tama nga numaakaran ka kankwa na. Nalabos kayo, mat. Nasingpat ni Bubot. Pudno anatangkan ti ulo na no dadduma. Ngam nasingpat dayjay. Agtal na ka man bantay. Uy, agpaisugayam timbaga nila kay Tomas. Adda mo kat ni bantay. Kat kasla aglulo ang agpaiso dagiti matana. Ay, no kasta. Posibleng agpaiso matimbaga nila kay Tomas kanyak. Iti kano agsapa, tanabasapay timukat ni bantay. Ala at timukat na. Sa kuya prosmet ka dagiti matak. Ket makitak to kano ti amin a makita ni bantay. Ay? Awan mo't siguro ti mapukaw kanyak no padasag. Isong aramidak man kit de. Iti kasta, mapanagnagak no agpaiso, wenno saan dagiti imbaga nila kay Tomas. Day, nagsapa ka na nagrieng bubot. Apa yan, anak ko? Adda nga minas nga ramidak nanang. Ha? Anya ngay dayta. Basta nanang. Sige, tarumuarak bit. Napanlatan. Di nakpayan in kaskasaw. Anya nga tajay ko na nga aramiden naya. Aday ta. Addan itiramay ko timukat ni bantay. Ita. Yapros ko kadagiti matak. Aday ta. Nayapros kon kadagiti matak. Ni. Normal matlat ti panagkitak. Awan mo ti makitak akarkar na. Ay, kung nagtumat asalawasaw day di ala kay Tomas.
Nalilaw na ka. Salbag. Nagbalinak pa yan akas lamaag. Gaputa inaramid ko timbagana. Ay, sana naskan amaamuan ng inaramid ko timbagana. Ta sigurado, katawaan nak dayjay. Apay nga inaramid mo dayta. Sigurado nga agbabawi ka iti nakaro. Gapo iti inaramid mo. Ha? Ay, hindi nagsaw. Sino dayjay? Di kan tumalangkyaw. Sak tinagsao. Ha? Bantay? Sika tinagsao? Wag. Sak nga ron. Makasarita nak. Gaputay niya pros mo timukat ko kadagiti matam. Anya? Ni. Mayata. Datlag kagayam ta makasao ka, bantay. Sige. Ago makangagkatawa ita. Ngam apaman amamwam ti epekto dahi tangay narabid mo. Sigurado, agbabawi kanto. Ngam saanen amay sublipay ti sigod. Apay nga kastoy mo tinti marikiriknak. Ay, jak maawatan dito marikiriknak ha. Kasla mabutbutinak. Ngam jak amon apay. Ay, anya ngay dito ang mapaspasama kanyakon. Apay akas tuyak matan. Ay, ala. Apay yan. Napalalo matan tibutan ko. Ay, anya dito ang mapaspasama kanyakon. Ay, kasla kayat ko tirumar. Ay, jak malapdan dagiti sakak. Kat agturungan iti ruwar ti balay. Ay, talaga jak malapdan. Anya dito ang mapaspasamag. Ay, agdudumapar so ti makitkitak. Kat nakabutbutang tilangado. Ay, saan? Adape agtatapaw iti hangin na makitkitak. Anya dito yung mapaspasama kanyak. Apay akastoy matahan. Nana, anya ti mapaspasamak ka ni Bobot. Apay nga dalatan iti suli ti balayo. Kat kasla mabutbutang akanayon. Ay, jakmat nga rod amo, ambit, balasang ko. Impakita kon iti mangagas. Ang amawan mo't ti maibagana, maipapan iti mapaspasamak kan ni Bobot. Di na mo't amo no naranggasan, wano anya. Kasla da kabutang na. Ay, kanayon nga rodan akasta. Tunggal agtagob ni Bantay. Mabutbutang mata nakasta ni Bobot. Ay, jak amo, noan niya tinapasamak kan kuana. Nagtalinaed ti kasjay akasasaad ni Bobot o Bing. Awan ti makamo iti pudno a napasama ken kuana, tatunggal gandaten na nga ibaga. Awan mo ti sumngaw ati magna. Burbor kadagiti lumugar tinapagteng ni Bobot, ket awan apulos tinakaammo iti pudno a napasama ken kuana. Bueno obing ditan tinagibusan ti maysapay asarsarita tayo ita nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng ti sao.
Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.